Vanas Roomas oli lihtne, halva sõnumi tooja lihtsalt koksati maha. Tänapäeval kedagi küll maha ei lööda, aga iga kirjakõndjate eluga tänapäeval väga lihtne ei ole. Pole vast kellelegi uudis, et koerad on millegi pärast kirjakandjate peale ikka vimma pidanud. Eelmisel aastal ründasid koerad postilone 14 korral. Ka selle aasta numbrid ei anna rõõmustamiseks põhjust. Rünnakud on võrreldes eelmise aastaga suurenenud. Hiljuti toimus meil jälle üks intsident, kus siis koer ründas kirjakandjat. Kumandud on ohtlikumad postiljonile, kas hulkuvad koerad või peremehega koerad kuskil koduaias? Mis meil on, on just selline statistika, kus on enamuses kohtades on ka peremehed juures olnud, et kas siis koer pigem hakkab oma peremees kaitsma ja ründab, et sellised juhtumid on arvemad, kus hulkuvad koerad nii-öelda ründavad kirjakandjad. Tegelikult võib ohvrite arv olla aga poole suurem. Paljud postitöötajad jätavad juhtumid lihtsalt enda teada. Näiteks Pääskülas talvel lapsi kimbutanud koer pidavad siiani vabalt hulkuma. Kuna lastel on kooli vaheaeg, siis koer terroriseerivadki nüüd just kirjakandjaid. Aga ega postiljonid ainult koerte ja nende omanikega madista. Nii imelik kui see ka ei ole, on üks juhtum registreeritud, kus siis üks hulkuv kass või oli omanikute kass ammustas kirjakandjat käest ja käsi läks paistetama ja kirjakandja pidi 2 kuud viibima siis haiguslehel. Aastaid Pääsküla sides töötava Anne Ostra sõnul lugu siiski väga hull pole. Paljugi saab ise ära teha ja temal näiteks oma kandikutsadega probleeme pole. Hammustades oleme kõik saanud, aga ikka eks elu õpetab ja koertega tuleb läbi saada. Mis moodi see käib? Kui on tige koer, tuleb ise vait olla, temaga mitte vastu vaielda temale. Aga kui on nukene normaalne koer, siis tuleb temaga sõprusse sättida. Saia kotte mul kaasas. Kui koer tuleb kallale, jookseb juurde, ütleb, et saia tahad, koer jääb kohe vaatama. Minu rajoonis tegelikult probleem ei ole, seal lahtiselt ei jookse koerad. Ainult üks juhtum oli eile, kus üks laps laskis, ma olin toas pensioni maksmas ja laps laskis koera õue, aga ammustada ma ei saanud, mul olid väledad jalad. Eesti Posti 1159 kirjakandjat teenindavad päevas üle 500 000 postkasti. Vaatamata sellele, et paljud teenindajad sõidavad mootorsõidukiga, on ikkagi säilinud kõrge õhkkoeralt hammustada saada. Seetõttu on Eesti Posti juhtkonnal ka koeraomanikele suur palve. Palun jälgige, et teie lemmikloomad oleksid siis aias ilusti kinni või ketis või siis kannaksid suukorva, kui nad soovivad, et nendel post ilusti aia külge postkasti tuuakse.